Ног куысты бынӕттӕ саразын, республикӕйы рӕзтыл бакусын ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фарстатыл ныхас кодтой Мӕскуыйы Дмитрий Медведев ӕмӕ Битарты Вячеслав. Уӕрӕсейы Федерацийы премьеры базонын фӕндыд регионы ӕгуыст адӕмы фарстайыл куыд архайынц, уый. Битарты Вячеслав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыдоны нымӕц республикӕйы фӕкъаддӕр. 2008 азы фыццӕгӕм январмӕ уыдысты 2,6%. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 0,2% къаддӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы Цӕгат Ирыстоны инвестицион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Уымӕн ӕвдисӕн у компанитӕ Metro Cash and Carry ӕмӕ Leroy Merlin-имӕ ӕмгуыстад. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйы арӕзтад дӕр. Куы скуса, уӕд Европӕйы уыдзӕн тӕккӕ стырдӕр электростанцӕтӕй иу. Парахат ма кӕны хъӕууон хӕдзарады куыст. Цӕрджытӕй бирӕтӕ райдыдтой дыргъдӕттӕ ӕмӕ фермерон куыст. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Дмитрий Медведев фӕнысан кодта, республикӕйы ног куысты бынӕттӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ аразын куыд ахсджиаг у, уый.